Hnub no kuv muab lub sij hawm no coj los qhia vib thim pauv yus lub npe Facebook raws li tus phooj ywg ntawm no nws nug tuaj yom. Nws nug tuaj hais tias kom kuv qhia vib thim pauv lub npe Facebook seb yuav pauv li cas no na yom. Ces kuv ntseeg tau lawm tias tej zaum tshuav peb cov tub ntxhais hluas coob coob leej coob tus tam sim no tej zaum tsis tau tau paub txog vib thim pauv yus lub npe Facebook thiab. Ces yog li ntawd kuv thiaj li ua daim clip video no coj los qhia rau sawv daws kom sawv daws saib tag lawm sawv daws ho nkag siab mus pauv thiab yom. Koj nkag mus rau tus Facebook os, tag lub mus rau qhov peb khij no na. Tag lub no ces koj lwm li no lawm saud mus rau qhov teeb qha os, rov qab mus rau qhov teeb qha me no ib zaug ntxiv. Ces koj nkag qhov no lawm hauv os. Ces tawm los qhov no yog yus lub npe Facebook na, koj nkag qhov no lawm hauv koj mus pauv koj lub npe Facebook os. Txhua txhua zaus koj pauv koj lub npe no koj yuav tsum paub koj tus laj Facebook na, yog koj tsis paub koj tus laj Facebook koj pauv tsis laib na. Ces qhov no ces mus sau yus lub npe rau na. Lub npe puas tab hu ua Kaj Siab Muaj Hmoo, tim no kuv muab pauv hu ua Fab Hawj no na yom. Ib pliag mus saib saib nws hloov los tsis hloov na yom. Fab Hawj, qhov qab no ces yog qhov uas koj rau koj tus laj Facebook ib zaug ntxiv na. Thaum koj rau koj tus laj Facebook tag koj npas thwv qhov no xwb os. Mus saib seb nws puas hloov. Ne qhov no twb hloov los mus ua Fab Hawj ne, puas tab Kaj Siab Muaj Hmoo os. Tab sis koj nco ntsoov txhua zaus yog koj hloov lub npe no mas 60 hnub koj thiaj rov qab hloov tau koj lub npe Facebook ib zaug ntxiv na.